Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku si Metawil ba Buletin Ukas Iban 10 Ogos 2021. Berita malam tu dipun ke ngau jaku puji nuju tuai rumah Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ngau peranak rumah panjai ba sitak Dun Mulu udah bekerjasama ngemujur ke pengawa ngaga rumah panjai. Sapit Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak, Datuk Gerawat Gala madah, kerjasama tu endang beguna dikena nentu ke projek ngaga rumah panjai ulih dikemujur. Tu mandang ke pemintar ketuai JKKK serta nembiak redak sidak bekerjasama ngentak rumah panjai baru. Taja pedis mai kereban dikena ngaga rumah baka atap batu ngau kebukai nengah sungai, tang ketegal pengeransing deka ngaga rumah panjai baru semua pemedisnya nadai berasai. Adun Mulu nya mansut ke jakunya ba penuai ke rumah Vincent Tanjung Upar Pelilih Marudi kena hari 6. Ba pengeraminya ia diberi basa ngentak tiang besai ba tabak puak rumah panjai. Jadi ke kelai ngau ngagih ke projek mit menua pesisir MRP RM15,000 dikena ngepun ke projeknya serta ngagih ke RM8,000 ngagai SIDS unit rumah Vincent dikena meli kipas ngau tikai ba ruai rumah panjai. Bela bisi dilawar rumah Gerinang Logan, Tasong kira 10 minit penyawah pejalai ngena perahu. Ba pejalainya, ia madah rumah Gerinang bisi penau di Kemansang ngau skim nanam nyiur bertumpuk laban mayuh tanah emperan ngau tisi sungai. Datuk Gerawat mengabisi berjadi ke kelai ngentak tiang besai langkau besai dikena naruh barang peranak rumah panjai kelimpah ngagih ke geran RM3,000 dikena meli enjin sepit ngau RM2,000 diagih ngagai SIDS unit rumah Gerinang dikena kipas ruai. Pia megah Datuk Gerawat ngemenar ke geran projek Transformation Menua Pesisir RTP sepenyampau RM500,000 dikena ngagak jalai baru sebanyak 5.2 km ari jalai Pujuk Lubuk Nibung rembus ke rumah panjainya. Terus nampung isi berita. Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing, kemari bisi ngabas tabak projek Transformation Menua Pesisir RTP ungkup Sitak Dun Meradong. Antara projeknya, projek ngemanah perengkaguna ba tabak pendam Sungai Raya, Batu 5 Jalai KJD, Meradong RM50,000, projek ngemanah perengkaguna Sekolah Primary SK Sungai Mandor RM50,000, ngau projek ngemanah Jalai Tek Ing, Batu 2 Jalai KJD RM50,000. Kok Datuk Ding, projek RTP-nya dekat diberjalai ke berengat nitia ke pemisi belanja ke udah dikemenar ke Perintah Sarawak nintiang tahun ngau kontraktor dekat dipadu agensi berkawal nengah cara cabut undi. Berbangunnya ia menggak meri puji berkaul ngau kerjasama Kunsil Pelilih Meradong ngau Julau MDMJ ke udah matau ngau nentu ke projek digagak nitia ke standard ke udah diperambu. Berita udah tu, bisi 1013 barang pemakai di baru pakej nyaga rakyat ngau nyungka ekonomi pemulih ari Kaban Parlimen Betong, Dato' Robert Lawson Chuat, udah disadung ngagai raban asnaf ke mungkur raban orang lunggar umur ngau apai tau ke indai tunggal bak sitak Dun Saribas. Adun Saribas Muhammad Razi Sitam udah nyuak ke 10 kambut barang pemakai kelai pengawaknya ngagai bala penerima. Muak ke malam, Adun Saribas bisi bawum ngau bala KMKK Melayu Debak pasal skim nangkir genturung pendiau ba Debak. UPS Tanah ngau Survey JTS bisi minta ngagak tabak baru ungkup projek tu laban palan ke udah diperambu mudah kena ampuh ba. Tang KMKK madah sitaknya manah ngau ulih diseliah ari kena ba enti parit baru udah tembu digagak ba endurnya. Berbangunnya Razi Sita madah semua KMKK patut minta ngau nulis surat sukung awak ke ulih terus ngena palan kesama ba tanah Jalai Suri. Udahnya, Razi Sita mengabas projek ngagak jalai ke udah tembu ngau tabak dekat endur ngentak rumah panjai baru ba Diet. Ia limpah beranau ngau peranak rumah panjai ngau tuai rumah Diet hulu pasal perambu ngentak rumah panjai baru ba sitaknya. Dulu harinya Razi Sita bisi ngabas tabak projek ngemanah Dewan Badminton Debak nengah agih RM500,000 ungkup renggat kedua mungkur pengawak ngagak agu panggau serta nangkir palan parking entukar. Ku ia projeknya endang sebengkah inisiatif awak ke bisi endur bala nembiak sekolah berlatih bermain badminton. Taja pen Hari Mal Hijrah tauka Taun Baru raban Islam di intu jelan aja, tang nya mai reti ke besai ngagai raban Islam di serata dunya. Sekeda orang periman bisi dirandau pemberita UKAS ba negeri Kuching sehari tu tadi madahka pengerami tu meri awak ngagai sida mungkal pengidup baru enggau netapka juluk ati diri empu. Pada saya, Maal Hijrah merupakan perubahan menjadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya. Maksudnya be a better person daripada sebelum ni kita orang yang tak berapa baik kan. Kita memperbaiki diri untuk ke arah yang lebih baik lah. Semua benda yang baik-baik kita lakukan, insyaAllah. Marilah kita saling melengkapi sebab dunia ini bukannya persaingan. Sebagai manusia, kita perlu saling melengkapi antara satu sama lain. Sentiasa cuba untuk menjadi lebih baik, sentiasa mengembirakan orang sekeliling kerana hidup kita tidak lama. Jadi sebagai manusia, kita perlu sentiasa memberi kebaikan kepada orang lain agar kebaikan itu datang kepada kita, insya-Allah. Bersempena dengan Hari Maal Hijrah ini, saya berharap kita semua akan dapat berubah, berhijrah ke arah yang lebih baik. Kami berdoa dan kami berharap supaya COVID tu cepat hilang daripada hidup kita. Di sampingnya juga, kami berharap kerajaan dan rakyat sama-sama memberi kerjasama untuk kita berdepan menangani masalah COVID yang masih berleluasa di negara kita. Selamat menyambut Maal Hijrah untuk semua umat Islam di Malaysia. Maksud Maal Hijrah tu kita sedia maklum, berhijrah untuk sesuatu yang lebih baik. Azam tahun baru macam biasa, kami nak habis azam tahun lepas. InsyaAllah berubah jadi lebih bagus untuk diri pun, untuk keluarga, untuk orang sekeliling. Lepas ya berharap juga COVID tu habis cepat-cepat lah. Senang kita tu bergaul siap sini lagi, boring dah duduk rumah tu. Urung 342 ikut datai beperesa COVID-19 kedua dengan aktiviti nyidik kes berampit ACD ungkup kluster Bunga Rampai kemari. Hari penyampau sidak ke beperesanya, urung 170 ikut lelaki lalu 172 induk. Hasil perhati UKAS megak mensia mayu di pedak belak beri kerjasama mana sekumbang proses ACD-nya. ACD-nya dipercalai ke 28 ikut staf, Ari UPS Pengerai Pelih PKD, Bau Enggau Raban Makmal Kuching. Kampung Bunga Rampai diatu diasun nitih ke atur Mina Betagang di Pekul, PKPD, kenyau 13 Julai itu tadi mungkur 122 ruang bilik. Ngalih ngagai berita di Tebedu, penyampau orang ke udah nerima vaksin COVID-19 di Pelilih Tebedu terus bertambah. Urung 223 iku agi di vaksin bak palan merik vaksin PPV Dewan Masyarakat Tebedu kemari. Raban Unit Komunikasi Perintah Sarawak UKAS berarti kepala penerima vaksin datai ari 6 buah genturung peniau ianya Kampung Mayang Mawang, Kampung Mentu Tapu, Kampung Kujang Pelaman, Kampung Sejijak Mawang, Kampung Tesu Kura enggau Kampung Besira Rayang. Udahnya pengatur PPV Dewan Masyarakat Tebedu, Dr. Nur Syamira Muhammad Razi Madah, semua penerima vaksin datai nitiah ke hari bulan ke udah ditetap ke ba aplikasi My Sejahtera ngau nitiah ke SOP ke udah ditetap ke. Nya alai barang siapa ke berumur 18 tahun kena bulan Ogos ulih datai ngagai PPV Dewan Masyarakat Tebedu ngambil ke diberi tucuk vaksin COVID-19. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban bergulai ngaku si Matawil ngau bala kru buletin. Berita ke silik agi tu dipedak nengah semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.